Tá tú a géisioach leis na Gaelgals ar Raidió Rí-Rá. Fáilteteach a lucht éisteachta tá sé bhgéisteach le Podchraoladh na Gaelgals ar Raidió Rí-Rá as Mrs. Sinéad agus lum inniu tá. Dina? Agus Aoife. Woo! Chun is tá sibh gals, aon scéal, clína, beidir raci mé thugad ar dúspóir a chun is mar bhí ceachtain gorí seo. Yeah, go bra. Tá mé fós kind of a chat hain taréis an deir seachtainna fi mé mu a dagan ag an deir seachtainna bhí go deas. Tá an aimimseir go hálan an seo go fóil bhí go hála an tapna chatte. So yeah, just a dul mac goir anna chud siúlódí agus yeah, tá mohíonn tíir nó scúil an saoire talcalinn cé nachfuil mí an bharrta ein. Yeah, tá go má céir fuid Aoife. Yeah, Tom ag bant antat na bhas an amtir intach seo freisin. Buic sa diad an siúl a fá like siúlóid geart inis le mar le chos agus rudí. So Jimach ar siúlóid gach láis agus ach cos láta fós ag strackle straight an deir seachna bhí kosher ní koshertí agan bhí kosher ceanre má housemates ar siúil ar an sacran so humor go léir amach I ggur a kosher agus bhí ihe Jane Kate go agan so Tom well Tom go branis ach bhí an dánach sáta de friúil Lord Jacker but yeah bhí mé le Aoife aníhe sin agus bin mo céad dausa ceart ar orlóir dausa ó rih an panding so bhí mé an a hostelm hain bhí mé an bheith dausa go doja cat so bhí mé ar muin na muice dar nóí ach ein tíam le tína tan I'm sure go hálan na léon seo agus sílim goil gachtainna just trééis orú manma agus orú crí aáil ón afrús an I'm sure tá sé codeas sin agus just fiú like na mahímar nó stand van ceart an seis like fiú na tróna níos kind of fuide freisin just bhfuil sé geall ar feit níos fuide chuig mé macar siúlóid a réir ag de chun a hocht like what agus bhí sé fós geall bhí sé cinelín dúircan ar hánig méid a bháile ach fós geall ag a hocht clog rudí gur evenlin a eáil gur evenlin eáil in is gáil tabrónar am tá sé seo ro kind of tufaú chun nábhhairdaí a bhéir bhhacha sé an scéal sin sna Oscars an wacha like maim bhfuil mé hain taréis sé bheith buúltas an áig leis an méid content atá ar fálanis is just goúsigh mé imagine in é agus just ní raibh aon rud eile seachas Will Smith agus Chris Rock ag na Oscars just Twitter, Instagram like gach áit but yeah tá sé tan rud crackáilte ar fád agus is bralam na like periphery like reactions agus stuff mar sin atá in Thailand like chéile an eile a bhí ann like an wa fi an le líon pain like tá si just absolutely tá si nós irtí dhéanamh le chora dhéanamh leis na Gaelgals sa seo mar cathal like a carrier clog ar margin tá si just like absolutely crackáilte like tá si just awesome ar fad but yeah ní hiigem an cáint bhí ag líam like sorry stray as an pointe like tá sé séhád níos difriú nó an canústá aige like go nádortha like níos am céir de bhí ar siú leis but ba mé an tana bas yeah chunig mé rud on ground where it was like oh seo Liam Payne Wolverhampton you know chun ar tier sa rank you know rid mar sin like just ní ar sé cíle an anchor because ní raibh sé sul ar carbasto ar chur a bit Tá mé cínta gur raibh sé taréis rud an a hógáil gals níidir gapan sibh but God bhí sé just Céad ach arás chuig an actra hain like céin tá kind of isar faoibar dormí mar like tá níir sin termí like agsúla ag daoine maidir leis like tá anna chuine déanamh cosanta ar Will Smith anna chuine cosint Chris Rock anna chuine rá like gonnearna an bhirt acu botún ag airníthe so níos gom céir capitib se bhui. Well ní bhfuil am go raibh sé ceart chun like joki ana faoi a ban chéile nóir like tá alapí a có farsanta agus like Kate van Gate like níl like ní ceapsí go raibh sé granver so pigam céim fá go bhúil bhfuil é trééis an joke sin a dhéanamh
ach ag an am céine ní dóilm go raibh sé ceart chun é a dhéine. Like by sé ceartlóir just like gan goir faoi agus like just leanúnt raig where inis tá gachtainna ag leabhart faoi an fact an like an eachtra agus a like cé or tuscail alapíise ag a bhain chéile agus for the mar sin so I don't know like ceapan nach raibh an ceart ag an breirt acu ach Kate fan géad grou Chris Rock sa mí ceart ar dús. Yeah, aontíim leis an dearca sin sílam go raibh an nach raibh an ceart a ceachtar acu ach chur Chris tús leis, you know? Yeah. Ag just is mis ansáistin an nach 19 le fórigan de einsáis rian. I'm like, céim fannach féidirlinn, you know, an Colleen sin a Mean Girl. She's like, céim fannach féidirlinn. They can turn a Bowie bosh to your fod agus you know a great a lenna céile an tamar fod sin mission so ní ein tíam leis an joke bhí sé maslach agus you know bhí sé droféach ach níor tá sé just seafhaid agur ceap sé suas agus ceap sé gréir sé ceart sin si dhéanamh ganna hOscars slua so yeah, near einting me leis secretion. Like how to get you hain Clíodhna? Yeah, I dearhin like I think an rud leis na Oscars not tá siad a géirí bheith an cosúla aber like na VMAs na rud mar sin like bhíoh sé an formáilte blianta ó hain agus inis like sa tréimh sin bhfuil mark off bhfuil láthair like caithí tú rudí like áféisice dhéanamh nó caithí tú bheith cinlín like granver so sin a bhagamín like na fearrseoirí like i déanamh like mar ar nó bhaintí ar na Oscars inis cos tá sé géirí like gran a crothú ar bhaithe le conspóid a crothú ar bhaithe leis na roiircinna á ach inis sílan go méid arthú tiontú arás ar an bhéimechar ar like na scanán agus an alíonn air mar sílam just goil si trééis like dul tá sé hééis dul th fór inis agus fiú like an conspóid leis like an astóir ó West Side Story like nachhuair chora hiig na Oscars agus bhí West Side Story annathe le haid cúpla gradam agus an sin bhí like DJ Khaled in. It's like céim fá gohfuil DJ Khaled ag na Oscars. No, céim fá raibh Liam Payne ag na Oscars. Well, is good. So sílam go méid generous agus gachard like. Yeah, agus fiú chunach mé like anna chuid you know TikTok agus stuff mar sin. Yeah. Acu so just sílam go bhfuil siad ar tá siad trééis like pointe ar hurricane denis. Like go méidir who either Bayer who dul the full hog agus a bheith mar kind of road like granver / road this kind of níos small like cosúla like reality TV no teachtar ash agus tír air na scanán agus an alíonn agus an méid oibre héint a seach leis na scanán sin mar sin gur bin mar cos an sin bhuaigh Will Smith an gradam le hain taistóir is fearr so like just an dáir sin ag tarlinn le chéile ní le scum an eagrán sin agus sílam go méid arthú kind of roimh a dhéanamh inis idir okay leanimid leis an méid a bhí á dhéanamh goin leis na comedians agus stuff mar sin agus an roast cinlín stíl a bhí acu nó go méid tuntúrás ar kind of an bríomh aim a bhí acu ón tús. Yeah, sílam go méid sé tú bhéach dá mar é gur lean siad a ráis sa trón bhfuil siad ag dul fiáthir agus gan an meas ceart sin a chóirt dus na hastóigs dus na scanán agus iad sin ar fad mar alíonntóigs mar cinál séhir alína is dóga agus like tásúla gom just nach níiríonn siad commór sin ar like na clics all agus you know na mean hoisiilta agus TikTok agus a lehéad the rud but meanó bhí sé simú agus just bhíarm sa an ceiste chur mar tá sé just ar fud na háta leonnta seo láidir ar bhain gáil gotí is sto go ábhar an Podchraoladh an seachtain seo agus tá ag tanú leis mar an rudhhaid idir cumán a gin ná chuon gail ar sin is just cinál mouthful é faitís neamhréasúnacha bhil sin ráte go ar clí so an ruútatá ag seo ná cinál éon occurrence imní earth nó fatí so cinálíon gan cis so níl muid radio caint mar eile ar danála mar tá sé sin cuitínta golóir níl muid a caint mar eile ar nílas gom just rudí cuitínta occurrence agla ar daoine tá muid a caint ar rudí eisteachta
So féidir go le roiim muid hain ar dúspóir a madidir leis na rudí occurrence imní uan go pásanta. So clean féidir go just le mé lá a rí tá sin ceirglóir. Yeah, well actually bhí me chun da an ala ará an ra tá an rán agam ar ein creepy crawlies, like ein insect ar curbe. Da an ala na cín is massa, just níl man an daile lo. Fiú na cín bioga, let's go, you know, like na money spiders gan aim sin daoine, like níl man an daile lo agus níléon airis sa teach a gin le ní a warú, so bíon ar machalín iad a warú dom cos just níl man an daile lo a churbe agus like sin na cín is mó tá agam ná na creepy crawlies no down all don chuid is mó just so aber an mé gagla ar raibh like bone day. Oh yeah, actually bhí bone day sa chair an láhan agus bheagnar chián mé is seach san airge. It does Dr. Charlie. If you mean like, oh my god, like veer McCallie like it would do. I was like, no, just kneel him down. Ein mission. Yeah. So like, I feel like ní rahin on air like I'm a celebrity no ein mission might just be an air chin. Yeah, just already buggish in now, so it's no. Not for me. Never dull. Simul Aoife chuir pizza. Níl Tom how actually like creepy crawlies. Cai mé rá like ní hahan siad lum, but like bem ceartléir lei sin ach go lán like irrational fears agam frin like rudí sa chóir níl sam céin fá. So tá list a Jane agam. Cúpla mionrod. Cúpla mionrod. So an tain rod like níl sam an like an dhéanaan gachtainna é seo ach ní chum ein rod trom chuúil me chóir le caihí si dul san boot like so I just ar agla gur like curtain tú like the tá art like stoppa go scopa agus go bhúlan rudí do ceann you know like go léimfan siad as an caiir níos sam cóhas an like agla seo nó einward so like curfew me like ma bia no ma shoppa on Aldi's or whatever shoppa on Aldi it like it's a tuiscint court. It's a sin ceartlóir mar like that's not really going to hurt you all that much. Okay, no really throw like caihí siad golds and boot. Ag leabhar trí an boot. Tá like Tom allergic I gart frin like gá rit an gár dhéine. So like má tá siop dort agam sa is cuma cé go tuamas atá sé agus like níl mé loidir golóir a caihí siad teach in one go like ní rock and rock cut either oil reach like what he post a core agus má lá bhí lán like bais dan doníthe like céin fá dust you got not like ní fatty is like yeah sin just like ceann dáíoch or no like chances go mé leisciúil I don't know just ní rock and rock reach just ar agla I suppose go mai like duine ag fannachlum tí fan win is you know that's how good made toit ma shopper the worth is Jack ní má Aoife bheith ag gur ama a mú freisin rudí aanamh in éon ó bháin tá sí conné sin dhéanamh ach an trí rud ní sam an like irrational fear é seo fiú mar ceapan go bhfuil like rationale ag teach ach just like brisú híos a tíh an bóthir má leis an cóir like ní like bín scanner arm an tamar fad gur like stopan an cóir agus bairm like fannacht don like AA nó the chun teacht so like tá an méid sin like rud sa bhút freisin like tá jumpy agam tá ola sa bhreis tá isce sa bhreis tá blanket agam ar agla go like mai sé fór just níl mé ré go bhfuil se sin kind of raisú nach though because ní bheith gis agad cá háit go mis sios Cuir tríd a snéad céin faitís na réúnacha tá agatsa nó tá clúb le ceann agam tá lista de trí rud agam an seo so an céad rud ná na lethir sin bíonn sé sna heán go minic agus I tíortha ísach de freisin le tíortha le th leir na cín agus nílir iad a bhrú is like motion sensor iad
when winter like get us it's near a hosting to the Jane of a Rower Road or whatever and you're Yeah. you're like oh crap. Or like na leithris ar an train go mín an duras Kirklochain agus gur rud uaibrí agatá an like just ní haim chuig an leithris ar train just mar gur friúlam agus just like agla arm gona slóch duna ganné train tá sé darthe an rud fina cín sin ná freisin orintanta bín siad bí na leithir siad hain I bhád an duras so más é gona slíonn den ag an duras ní hégur féit le the láh a chumach agus é it's just like tá just ligand do é dhéanamh agus sin cén má na leithir. Na leithir cean eiletá agam ná okay seo really as ní lis gom ar bhínig mé seo díobh hana in or blianta de gorgeous ach buidéal plastica atá flock. No, it's a no for me. It's a no for me. So tá me kaint mar eile like beakers of agus tú níos óige ar skull. Yeah. Okay. Nuair a bhíoh like páistí dul hart low. Fiúnar bhí mé níos óige agus bheith siad glín in buidéal na péirdé agus bheith like pí beag like fresh ag dul hart. Oh yeah. Yes. Master Gréisi sin flock ar an taobh mu clean no níl mé an fiú fécintéir like just oh my god níl aon an budil seo eá but tá sé nós like just gná budil páisteach like like chili bottles but cén páisteach. Yeah, an rud sin atá ag dul kind of viral lane shelfie like emotional support plastic bottle agus yeah. No níl mé ar an bandwagon sin in anchor just nach féidir am déile loner tá siad flock absolutely not. Yeah, I know that's a really look. Agus freshen feel like buidéal gná buidéal plastic aga ar nós na cín River Rock, Ballygown, mustard go sheets in flucker and table with like níl mé an déile lo like just ní lis fan ceir dé. Is sto gur rud céif agatá an. Yeah. Like just ní maithlam chunas mar bhhaíonn sé, chunas mar ecinn sé, chunas mar cluisin sé, like no. It's a no for me. It's a no from me. Táid fel amánach go fiú na peile an ag is brala mé. Cos bhí me chunará nar luútí na leithir an sin sné just forméis mí cos nar bhí mé níos óga right. Bhí ratting si ar news today nar bhí si níos óga. Yes. Yeah. So bhí mis like an óga in shop. Bhí probably hard to like shocked no 8 so galore but fós probably rocean le leis an imní seo bheith ar an but rinne siad pizza faoi like aliens but like obviously ag fécinn siar ar an isis. We should really amateur so but we should grow grab on and like like na leithris phoiblí it means like Aaron Strad go make she'd shin mar like spaceship I don't know nism care to be Thailand be like rud be like tashpontas we aliens in Thailand is an art against it here agus leis an piece of shot again of done the news today like rinne siad gurbé on spaceship ná na leithris phoiblí like Aaron Strad but just we may hate brand new air like anquid like Clark of we aliens I was like leave me learner me ar skull agus just be like imni an down go joke aliens no just gurbound over engaged she is and then just be agla an down riv na leithris phoiblí shot Aaron Strad just gur cap make riv aliens onto and I was like vi me shot like vi me shan galore like garnish in a credit of it's like Grouch King Amdoc but like fan and blianta vi me like really imni we aliens. Well sílam gur má an radiation mar más gro imni the riv aliens agus nach great gur úsáid as leithris phoiblí cílíonn sin gur cheachan tú leithris phoiblí like my hair for and then like keen in like on a chopador to know mar sin bhí siad some grand it was like na keen a chas lo hain agus like bhí siad cinlín sean like ní bhíonn si down really a heile but kind of leis an chun cap céine leis like na dúirte Kirklocha it was like make Gracious knows like alien spaceship but sin ar bhí minis óga. Ceapan gohfuil ag féil to kill na cín sin kind of agus ag kill agus leid imní arm rih eaten fao like an isis fós cos ní bhín is a go ceir a bhééis stock an túidir haint tú stock on Dúr go héh like glánta conda like absolutely god dúr chun rá like bí fáis ar gatainna ar na leithir sin éis an tairigh seáte blocklí like timple St. Stephen's Green an sin
chumar busca ceistús ar scéal cúpla láhin agus i ggéirí ar gcuoine na faitís neamhréasúnacha chu thugann, so leihí nach cúpla cín agus is féidir ní iad a phlé, but chuid acu cógrán bhar, oh my god, tá ar landtóirí absolútely gas. An céin seo escalators ag dul sios agus idirlú béí te ag dul suas, like bhín actually cappa a bháirt go méid siad níos measa ag dul suas nuair léimn tú orthú ar dús, but like take him on timní nó take him cin fág go méid agla ar gine rompú, but yeah, nus céir cap sibse an sibse like imneoch faoi like sorry be on escalators. Agus cuilam gur bhí mé 3 nó 4 bliana díis hit mé ar nína cín atá kind of chom an diggin tú like ní cín leis na céimena. Yeah. Hit mé arthú siúd agus bhí sé tragóideach is cuilam níor chuirte sin imníar am ní lis go céim fá. But spéisiúil go means agla ar an duine sin ag dul troháin agus ní tro eile. Bhíon imníoch ag dul air agus iad dul sús, like go nach chuirfií tú de cosí air I gceart, so ba like cosháin ar céimháin agus cos eile ag céim eile, so caithí tú like da a beagí anam. Okay, so an céad cén eile ná agus actually kind of nílas gom conas bhim frin gceint seo, so daoine a dhéanaan ó haigh hain psychopaths. Oh, yeah. Cool. But ní higam bhfuil til a cóhéic ag tasal an chéin sin, but agus is so go goil scéal ar le. Yeah. Like ní mé an díal le waxan ar aos like just like it's caithí tú bheith like có relax chun é ibrúí geart ach an sin ba earth é a bhaint as do cosna go bé rud agus bí go péinhir sin íine, so like tuigem mátá sé sin ag dul an tro sin like tuigem céim fág a capan an gine sin go psychopath town. Okay, an céin seo bhain an céin seo an gcuir is mó awesome. Na himleáin currently Jason room so belly buttons agus bhí mu lé seo faoi imleáin agus an difriúcht idir inis agus outies. Tá si go bra le inis outies. No, sorry. Or leisce le gaháil le muintir na houties am an sin agus muintir na houties. Just níl an an. No. Oh, she'd go aisteach mar concap. Like fear aisteach mar concap. Oh my god, like cared the gel. Is Kevin an gro cara agam nervy me agus bhí cean aici agus like just agus tá tú fós my Carly. Sorry now. Actually an rud is grain were a non-knockwhale but ní sin an give you right on deal. I'm out. Oh god. Like níl mé géirí obviously níl mé géirí cur le dro Eva curb aine, taken with her fod go bhfuil rudí ortha fún nach maithlainn agus níl mé géirí go mé a cur leis an conceap go bhfuil rudí a ahrú fútain, but just vas mé gcóí grou just cum aáis eiste gurú do go just nach raibh cean agamsa agus nach raibh mé dahíar just nach raibh like outí a géint in amláán agus níor hiig mé gur andómh gotí gur raibh mé like nuair ecan tú ceint an céad óir like mar bhfuil cean a géint an eile ar daithne just like bríonn do down like tronta bonus John. Yeah, but is go tarlíonn sé sin an dábhach mar is cuilam gnáirtméis sin le má cara a raibh outí aici agus dúirtí nach raibh iní ag aon duine in achláán. So nuair a chunig raibh iníos ag daoine níor hiag si sin nach irid. Oh, I know, mad. Bhrálam pobl bhra dhéanamh like scéal insta na gailgáil so like an bhfuil
Yeah. Agus caiimh bit leat in Ireland 40. But rather than follow amach like actual statisticí an bhfuil sé chuige nó nachhfuil. Ba chear go méid sin mar cheistan san déanair fan tatan cuain an bhfuil nó. Okay, so an céad cin eile ná agus bhí sé sin tagann tú seo leis an cin leis méid bhí tosa rá Aoife parking agus tmáin sa chathair nó aon áit arbach don chéad ó agus just aontim go homlan leis an duine seo mar fiúnar bhíns le do cheadúnas agus tú tmáint like má bhín tú réomh tmáint i gcathair bhile lia tá sé absolútely lofa agus just ní bhín tú riomh san áit ceart like com ceir dhéanaan tú like ní bhéh tú riomh san áit ceart bé tú sa léon mí ceart nó bé tú hééis parcáil san áit mí ceart nó bé tú hééis casa an bailach mí ceart just no. Tá sé cójacker. Rinne mé dearmid actually mar is faitís nuas gensáis é seo ach so sus go dtí seo ma héil agus tá mé tomáint an bhí mé like sééig. Ní ra gá really agam chun like parallel parking inne mar an galah tá like an óhan spás agan chuid smódam chun like you know parkáil go sábháilte ní ra like na skillne sin ag tasáhain. Go dtí go chuis mé go ber an blá lí agus inis like caihí tú é a dhéine an lads like níl clú agam chuna dhéine I gceart like níl like de amháin agad mar an sin like bín daine ag brú an chur brúirt agus like ag an brú an hórnart agus you know like my níl an méid sin am glacad am like that broder like níl clú níl sé in san scrúide tomána head a bhíag sé sílam nó ar leid ó méid honna mé ar an telefís like tá sé ar scrúdaithe tomána ar roiint tíre ach níl sé ar an scrúide tomána in airan probably cos cheapach ar anna chuid daoine dá méid parallel parking in san scrúide tomána but yeah níl is gom chuna dhéanamh agus ní dhéanam se riomh like barlum tmán tíbal ar fá tro an óméid ná parallel parking inmh just níamna éanamh but like níor haspáin aon dom agus like níor bhhiigh mé greibhádum é is a scrúide tomána so níl looking at clachtan in mar sin but an duine seo an just fearr LMFAO XOXOX Mas tú cé a bhíon yeah George sin aon tíam low. Oh god a rís cosúla daoine le outís nu gurí aon duna imlú an seo but no tá puinte ag an duine seo fi sé seo kind of agan hana hain féileacáin ach réí nach taréis an ep sin SpongeBob agus mé a gasir níor bhrat mé ri ar SpongeBob agus ní le gom céin eagrán nó céin fág gur bhainean féileacáin leis agus céin fág go bhfuil si sin body but no ní má an féileacáin ach an aird like literal eagrán déanaar brooks féileacáin aonrud de like séchos no sé tarlint le séchos féileacáin séchos nó níos má sin an amcha. Dus ceapan ghfuil sé amscí dus an bhealach ina bhí féileacáin an you know like bhí siad mar caterpillar tá si an et like take him chun a ebrion sé dus tá sé amscí like you know not here for it. And like Aoife is míntar bun go who cean is na céad leir a dhéanaan smidlín an bioga ná the hungry caterpillar like taken tú chun mar rion se no sin ní rá like ní higam but like does the atheum you know agus sorry bíon féileacáin có grána nar écinn tú arthú like gomionn tá si cóhéirí agus just no níl si das Cadíana sibnis dá mar rud é gur thuúla féileacáin sib ag chaint mar seo now. Okay, ní image going faoin na daoine le outís like I don't think we're more in féileacáin ag Podchraoladh but actually bhí mé sin tá like tá íosglin sa dagan so an aquarium agus tá an hála seo acu go mí na féileacáin just ag etal thart like it's a butterfly walkthrough so being toast just like shoe agus being she'd leg just like a getchelt like trasna agus honest God like I'd say like rip me treat and root like need just no
just agus I think gur landal céach orm agus tá bhí aithna agan duine bhí opbrain and I was like no caiite éis bhaint and then bhí si gáire and I was like no like just caiite éis bhaint no béisih like gone féileacáin amháin again cos the nóid just béisih gone féileacáin. Is má féileacáin ach te mé go pínta mar bhí mé féidir an alt sin agus tá aga chalín mo grathar rih éin so sto go sin cinálín sú lena chéile like ein rud gur féidir leis etalt no. Maim le hain go sin anjaar mar bíon ein áit aber like nuair hiúlann tú but nuair hiúlann tú last way like an chance go tucha tú ein whereas nílis go mín féileacáin timppel commininic sin aber like tá mé conir te máile lia sa le na foiáin like agus Baker a martá ó lá agus like imi an downer no agam downer rih foiile no bhfuh co-war fresh agus absolute units like máile lia like ní tú black mór I géirí níos gom céir a bhíonn si Victoria to the féán a máile lia. Dearnan duine seo balún is fiúla a bheits a seo mar céan lo ní ligam iad ag mar bhreith le riamh. Bhí múntóir tíróíochta agan ar scáil agus bhí agla arthaí rih balún agus brelá duine just na colní bhí an láháin agus le bhí balún ain ag am lón le dá brelá agus ní heocha go múntóir isteach gan na balún bheith imíthe just bhí agla déanaar hí rompu. Sin co-spatial. Is málam balloons ach ní hatan an thurin a dhéanaan siad nóir fléiscin siad. So like bearlam bheith ar an ólas go bhfuil siad chun fléisú, you know. Tuéis kosher but I'm going like an eagrán that's a bit of warning is úsáideach, you know. Ní hatan jump scares lum so. Sa bblion fiche sa fiche dó, no fiche sa dó. Céin fá nach bhfuil balloons a gcuin atá ciúin nuair a phléascin túid. Like nach féidirlinn é sin a crothú le óíocht or something, I don't know. Le óíocht? Le óíocht just take a will. I don't know. Tá an turn. Ní léon faointe ólas a go man seo, but like hello go bhfuil duine gonna go breir sin mas go pránagé sin. Ólaí éigen. Yeah, BT young scientist and sin go breir na balún níos ciúine. Míidir na héidir bhlína like Má tátís an idirlín tusa sin jo sibh an chéad dúis. Dúirt na dúis sneezing agus ag tomát. But nuair tháinig mé sin gan cóigh just a cap just gur sneezing go bhíon just go raibh agla arthú raibh daoine ag sníosán is go cin go sneezing but because the balloons like nach mean is a good go take an Ireland just agus an turn like bhí daoine anna glóir ar bhíon siad ag sníosá. Yeah. Ach or tá sé Jackar desúla chamádar oscail agus tú ag sníosá. So like think an céim fog mai imní art agus tú ag tomán, you know? Yeah, I don't think you're féidir at the hula chunál ar oscailt. I think you're ruddy gahi tú iad a gúna no. Sorry, tá like Eva McKen nis the gini ag sníosá leis na súla ar oscailt and it's so tá sé cóglaid. Tá mé chun an foca gailga I'm siú ar seo cos tá sé chun bheith níos agam. Handy folklore punka I oh stray a ligan. Okay, yeah. So my ligan to stray. So sin focal only Podchraoladh so tá stray a ligan imleán seo tá listed a fidó ceann an seo actually so cadtá again leithris yeah tá seo an seo a curtíní sa cé nuairtá sí dúnta agus ceapan golóirdíní bhfuil like dún bharthir an taobh eile ar aigen, you know. Yeah. Oh. Ar nó sem ceir psycho an ashin an scan an go bhaim ban boss nuairtá sí sa cé I think. Styrie atá ciorcalach kind of. Oh yeah, actually the spiral staircase isn't that? Yeah, ní má mí sin. Ag siúil haar like kinda like pull ar an talamh like déine sin cíal I think. Oh actually ein duine tá mar cultúr tá éiste fin má bhí so ag teach me cheanmhir in a halún bhí an cattle grid eici sa
chuntásig teach agus bhí like agla an downer him ribbon Catholic like tá sé agus fós because there bhí mar new Eric bhí like anquid like manhole covers no mar sin dul haar an shrod agus níl am an she'll actually sin kind of agam sa fresh actually just níl am an a bheit nuirí sin just ní mal míid. Caihí méid dul haar an máil má tá agla orm go like ba ma cos gramatha idir like an rud nó go chailh mé bhróg nó dagan hi sound. Yeah. But níl siad fiú chu dain sin like nuair bhí mé níos óga ceap mé greibh siad like on like dain like faoin rud hain but níl siad actually like détá an rud a bhaint agus dul siad go é fio goú agus é áirí but just nuair bhí mé níos óga ceap mé just gur like bottommas pit a bhíon agus dé sin is teach ann just go méid si sin deirlumm. Dar nóí níl chuach agam le sin I má leach lia fecinn tú go minic na cinál póldú go sin is sa talamh nuairtá like cearnóga ildáte deasa ar an talamh agus buineach cean acu nó rud igen mar sin like bín sé an go minic ar rá dáma agus éonir like siúil haar rád I'm like oh god this is the end chuí héach ar nó sí nó pegstairs cosháin but like lums it's like cosháin ar rád cosháin sa catalgrade agus céird a la droid tá ar glóirdíní rih grihid dul haar nó faoi dul haar agmáint haar grihid nó siúil haar grihid níl mé mar sin na cai mé rá like tem go pointe but no níl tegam. Ní han til am siúil faoin droid ach ní rud mór é sin. Yeah. Like Jane mé like so to say the go just gone siúil faoi grihid riamh. Yeah. Seo groundwer Aoife ceap mé great tú fanna seo ranní slúha ach ní gort you know na rí tú caiin faoi aglah agus tú sa cóir. Yeah. Dúirt duna éigen gomíns agla ar anna chuid daoine go méid duine sa bhút gan éistómh. Oh yeah. Synachsí no si déanam check I má frineoga so le James Jack agus ní chuir an cóir osglas go dtí go mé like dúrcanach le. But I think like anna cuid in a really seo talking sheet scanán no talking sheet like Nimian already like like cartoons agus stuff mar sin darlíonn sa fear hail like sin tú teach sa cóir sa an duine eáil sa scáán like cool like gunna nó yeah tá like you know an meme format sin in Wakanda she knows like a dinner ar bit like cuteness and then it's like dinner aigen a core cleaner and they're like in the fancy gotta make my mind up which seat can I take. It's Friday ní a hín atá an ar drohir dé mórt tá but anyway cean eile tá an seo ná ag snáb in isca atá dúracha so ní dúrach a bheith ag snáb in isca atá dúracha nó a fearrga atá chuna dúracha. Yeah, like bhí agla arm rih an bharge like cúpla bliana hin ó bhí mé so bhí like timpeiste agla le garchan a bhí mé gá blion déagtí so kind of rinne sé cíl but an sin obviously never book make a hearing go has to make snob so Neil and Erin agla arm but like big agla arm riv like smuggle around no a reach like ní mahlum aber nervruin rudigan who svish in echo like but degna is just like it's famine no like knock or clock being zain like ní ha Greenwood John being but to kind of take them like I mean agla airgreen riv like I'm kind of on airga down fresh and like Cadian statistics and it's like Neil ach ólas agan air like shock like truck a fangade disna ruddy atá with an sin like crack alta like it's like taste goal níos fuide sa spás ná hí san airga ag oscailt dúrise tá sin ag gibhar 3D like the príomhdoras agus tú swala le hain like dúris ar the bhórdrús atá an seo. Oh yeah sure chun is mé an markdal mar sin sin well sin rud like a hagan as like or each like dúnhar hor vet safari it's just like lame to mock. I think go dog an anecdote in a ruddy shot like on our dish dig raw good dialogue ruddy
Like Yeah, it's like, oh, yeah. mar gláán tú ceomra like chuí an boogeyman amachchas an bardú. Like tá sé chun hiú scioppa agus I don't know like Tá an céad cean eile seo actually agam. No, I know gunnar sé níos luúthe. Níl faitís ar an raibh fehadí agus daála go generalta like masirdaigh go bhecem ceann is mission duine pucí mé suas agus sting mé iirecht é chur like ar lech na foiineog an ópéir é taobh but a gaiim siú daála ach iad a bhróg. So you know near currently the closest stock in rogue and then mohíonn tú like an oh god. Yeah, no. I get happy atá as data. oh Jenam sin. Sílam gur scamatáin go get out níos mó bhí like Ooh. they not like on us data is in like law no go like is in Anya like Jenam like on sniff test like just má hogan tú like má into bhla like yeah bra like ní rálam bí a chur mú ach an éiris. Yeah. But yeah, gur cinál cumléirta atá an mar nach mín gá data an gomininic like best before agus expired by. So like céim fá nach just current sheet an céad. So sin use by sin rudí ar nós fiol agus aber airí like dairyachta so cáis yogurt banya agus like imíonn sheets an as data like níos tapúla agus tá sé cinning buach má éhan tú iad. Aber don't make she like shocked and as data like my into rud mission ach best before sin le high ruddy like not day as data really or no like cereal no pasta no aber like anlin éagsúla but sin just Marial aber má Irene 2 agus má ceapan tú gur Marial ar an bí seo is honest nach féidir lása cás cuairte ó a thugáil gin an chote mar gnéironn sé best before so gnéironn sé well padát ar an rut but similar déanaan siad an gomininic le canónach sifa like obviously ní féidir am ísanna ithe ach gomininic nar nachhfuil na rudí sin nar nachhfuil canónach sifa isteach a rudí agus tá sé sul ar nachhfuil bíonn sé fós scrífa ar an backade mar níl an cólachtúí go mbeid cás cuairte an ach seo cean áisteach so you know nar a bhíonn kind of like pins and needles of the law yeah so bín agla ar ghaoine rih an mothúáin sin mar ceapan siad nach maiid siad ná a lábh wathú riomh is cuí a ríis. Whoa. Yeah. Sin real like specific. No, ach te go man cinál kind of patrún swinta sin is soca mar abarúnartá like bín imní ar agus nar bhíoh like ní taim imní bud is stoca gur sin rud bhíán like ceapan tú nar tá tú a lóir sin nach mai deir leis riamh. So is stoca gur an rud cinál céine atá an sin but yeah scanreal. Well, I think you're me mar anfuid fiú an hain agus we should know it's like session like group therapy Bhám mar á freisin a ríscoil broner in más duine le áitiú an fágfuil mé árá an agfuil mé léibh leir fi láthir maidir le like cosint an curp martá kind of thing agus like in like ahrúthe a dhéanamh ar group exertion so níl gur maiid a curl a dro just like an fág ra mé árá sin na nach chumach agam so is mis a bhí anach do you know what I mean? So an gur teir leis mar sin a cholíní chu ceantíh? Yeah, sin é. Cool, gur mí go gals as leníú fan mé ansol as an play agus a tuiscint níos dimna aáil armhór átígus neamhréasúnacha agus gach sinna a chur freigra is deach sa bus go ceiste ar Instagram gur míle maitha glyibh se agus gur míle am gan ní féidir leirniu gur míle maitha go was réigle éidir bhí láthir idir ar Raidió Rí-Rá nó ar Apple Podcast nó ar Spotify nó Péirdé agus go dtí an caiicí se thugan is stocha ba tuair agsúil ar an glóir ach bhí caiicí deisbh ar an dálan agus Slán Slán Long fall.